Kei te whakarite a Ngāhiwi Apanui ki te whakaputa i tana kōpae waiata hou i a Matariki ki te ao mārama a tērā wiki. I kōrero mātou ki a ia i kō tata ake nei. He waiata ki te māhora atu i te reo Māori. Ki te hemo tō tātou reo i konei, kāre he wāhi kē atu ka ora mai anō. Koinei te kaupapa matua o Matariki, te kōpae hou o Ngāhiwi Apanui. Ka toro atu tana reo ki ngā kaupapa maha, pērā ki ngā waiata Māori, te whakapapa, te whānau, me ētahi e hono pū ana ki ngā kokonga e whā o te ngākau. Me te whakaaro anō mō tōku kōkā i mate mai i ngā tau kua hipa, I tito e rua ngā waiata mōna, he waiata tangi ngā waiata e rua. Koinei te kōpae tuarua o Ngāhiwi, tata ki te 10 tau ia e whakariterite ana i a ia. Engari hei tāna he marū te huarahi i takahia e ia. Kua 8 tau au e whakaaro ana mō ngā waiata nei, nē? Ngā kupu, ngā rangi, tōna kaupapa, ērā mea. Kāre kē he taumahatanga i runga i a au. Me tana whakahau he maha ngā kōpae kai tua. Ko te tīmatanga tēnei e hoa, ko te tīmatanga. Kua ara mai a Matariki. Ka whakaputaina tana kōpae hou hei tērā wiki. Kua ara mai a Matariki. Heta Gardner, Te Karere.